Horsani horo kaibrwi juda juda thaio sikok hapmani koktwma patimung Udaipur RK Pur thana amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha RK Pur thanani police. Koktisalo Udaipurni RK Pur thana amchaio horsani horo kaibrwi juda juda thaio sikokrokni bodol hapmani patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno twiwi kok sanani thangwi 14 nong ward amchaini tongnai Mamon Miya sakha, bini mangnwi musuk khogwi twlangjakha hwnwi. Abo haikheno teibo sao, o amchainino tongnai Ashish Das mungwi khoroksa retired sebok khlainai nokni rangchak tei cash rang khogwi twlangjakha hwnwi. Abo haikheno Tepania Hospital chomani amchai Kali Mondir tei Udaipur Jagannath Mondirni pranami box ni rang khogwi twlangjakha sikokrokni bodol bai hwnwi. আমার দুইটা গরু ঘর থেকে একটা রাত্র 1টা থেকে 1:30 বাজে, এই টাইমটার ভিতরে আমার দুইটা গরু লয়ে গেছে। দুটো কি গরু ছিল? একটা প্যারের গরু আছে, প্রায় 50 থেকে 60 হাজার টাকা দাম হইব। আর একটা যেটা গাই গরু, এটা বাচ্চা দিব, 1-2 দিনের ভিতরে বাচ্চা দিব। এটা মনে করেন, এটা ব্যস্ত মনে করেন লাখ টাকা ব্যস্ত। রাত্রেবেলা এমন হয়েছে, তারা তো সকালেও বেলপাতা নিতে আইয়া দেখে। দরজা খোলা? দরজা খোলা, খোলা না। শাড়ি পরেছে, এরপরে দেখছি দরজার লক ভাঙা নাকি? হ্যাঁ। তো ভিতরে কি চুরি টুরি হয়েছে? মালিক কি না? আসে। বাড়িতে কেউ নাই? Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha RK Pur thanani police. Patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Ashis Kumar Das. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang.